Mas dakula ng mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na hapon sa Indogabos, mga tugang petsados na ngunyan kan bulan na Enero o kaya Pebrero taon 2021. Candelaria tabi ngunyan, Candelaria. Dahil makalingaw tabi, padagos kitang manarig sa amang Diyos, padagos kitang makimaherak na matapos na ining kasiributan, ang pandemya darakan COVID-19. Puwerte ang mga ilaw digdi sa tuyang studio, talaga naman. Courtesy of Sir Nonoy. Nice seeing you, Sir Nonoy. Talaga naman. The best talaga Sir Nonoy. Yugun man. Tinisting tulos sa mga ilaw. Inapaabot na naman kami ng pagrespeto sa lambang miyembro kan familia. Kasabay dyan ang pagpagirumdom na sana po. Kaya paglaom na sana yaong kita sa marhay na sitwasyon librido sa gabos na klase ng peligro. Sagkod na naman kitang alas 5 nin pagkahapon, Bicol Target, digdi po sa DCGB. Katuwang tadyan sa luwas ang Mega Force Patrol sa 1st District si Pading Jomar Bien. Sa 2nd District si Compadreng Al Armario. Sa 3rd District si Pading Jimmy Nasalita. Katuwang siyempre si Ans Galero, si Renz Luna, sagkod si Luwens Barcena. Sa Manibela si Henry Boy Mata. Technical Control. Ang samoya pong Chief Tech, the big man, Ramir Bunjing Tanay. Siyempre, yaon po. Ang samoya pong big boss, saro sa mga big boss, si Sir Nonoy Locsin. Sige ang kuti-kuti digdikan mga ekipahes. Digdi mismo sa samuyang main studio. Yugon pirang ilaw ini Bunjing na nakatutok sa kuya. Saro, 2, 3, 4. Dahil ko pag-iisip na araw na kining aabuton ta Bunjing, nahihiling kita sa kinaban. Ano Tata Adrian, kumusta man dyan on air? Biyo ako nagpurol buta niya, ako makirimtab na naman sa angog ko. Nagpulbo ako kan suyaon dyan na 12 pesos. Yaon man si Adrian. Sa muya man po ng Chief Tech sa 97.1 OKFM. Siyempre sa newsroom, si News Director Edwin Peralta. Nakamonitor man si News Manager Mardela. Sa production center, yaon dyan ang angel ng PBN DCGB, si Angel Mustaza. Sa IT, ang sadit pero malanit. Magabot sa IT, Mark Sian Madrid. Welcome back, Sir Nonoy Locsin. Happy to see you. Sir Nonoy, yaon digdi si Sir Nonoy. Ako po, si Pio Fernandez. So may nagtatanong, sabi ni 365, kung noarin da tabi ma-program so DSWD 5. Halat-halaton lang tabi nindot. Dahil paning notisya tabi, so Department of Social Welfare and Development Bicol, kung noarin naman po mabulta sa programa. Yaman pala si Kadenis, so sa muyang piloto sa Manila, si Dennis yaon man. Welcome back, Kadenis. Piloto ni Sir Nonoy. Yugo mo, kumusta na? Iligada ba ya, Angel? Perang ilaw ini binugtakdig di Sir Nonoy. Saro, 2, 3, 4. Jesus, Maya.
Pinabutubutan ako ng ilaw ni Sir Nonoy. Ika nga yang makakatesting kaan. Kainot-inot eh. Paglaog ko digdib, papugawa ako na ni Sir Nonoy. Ilinganin, nambulangga ako mga ilaw oh. So nagtitirindog bagang ilaw, Angela de. So gari pang shooting. Ayun na pala, isos, madaradara ni Sir Nonoy, matindi. Kumbaga so, itong so mga naga-zoom, ano nga po ito, Klieg lights ito, so bilog, so mas matindi ini. Klieg light, iyo, bilog, so LED saradit. Oh. Ini, so talagang pag-studio, so sa mga mahalon kayo din ng mga ekipais na yun. Ano po ito? Ring light. Ang iba masuk leg light. Mas marami. Ayan na, pigiling ko duman sa nakulaw na screen. Uyugon mo ano. Isus, Mariosep na pangyari. At kung mahiling mo nidigdi Ans Galero, dumigdi kang babae ka. Ans Galero. Para ugaring si Bunjing. Deng ma-switch kan console. Bata naka-standby si Ans. Pilditanan dyan tatadrin na konsulta naka-standby si Ans Galero. Ano? Sige, yan. Perte. So gabos po tabi na nakaantabay sa DCGB News Online. Yeah, may dinagdag digding mga ekipahe si Sir Nonoy. Kita naman sa naka-virgin. Ano? Ans! Yes. Dumigdi ka ta, mahiling mo yung studio. Garo na so talagang pang Hollywood. Tot, madyan ako. Ilingon ta kalamang na nagpulbo. Nagpurulbo ko ta, biyong nangigsanan Sir Nonoy. Magpulbo ka! Baka mailing sula na lana. Mahiling sumantika sa angog mo. Yan, prinituhan mo pa yung kasod ma. Igili ko din sa screen no, dahil manahiling sukuan. So, mantika. Kay man, natago pala. Epektibo sa pulbong hali dyan sa kuan, iskinita. sa gilid tinampo, 12 pesos. Para tuhon siya na pati. Pero perte, sige, ilig ko naman sa screen. Kuminugot ka ngunyan na daw. Sige, Ans, maray na hapon, go ahead na. Yes, maray na hapon. Ginaray tabi Sir Pio, maray na hapon sa tuyang mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, idiniklarar ni Gobernador Al Francis Bichara na poon mo niya na aldaw. Pebrero 2, 2021, sagpod sa Pebrero 7, presenteng taon, maobserbar ang bilog na probinsya kan Albay, nin half-mast sa Philippine National Flag, bilang pagrumdum asin pagtaong onra kay dating Senador Victor San Andres Ziga, na nagadan kan mga nakalihis na daw, kaya partikular na Enero 31, presenteng taon. Sinabi ni Gobernador Bichara sa iyang Executive Order number 003 Series of 2021 kunya na ipinalawas kunya na pagkahapon bago pa man daw naging gobernador si former Senator Ziga sa probinsya ng Albay na nakalihis sa taon 1995 at na siyang nagsirbing Assemblyman, Minister of General Services asin Senador nga ni kan nakalihis na 1987. Sinabi ni Bichara na apresyadong maray kaini ang mga naginibuhan kan albayanong legislador dahilan sa apera sa dakulaan na gitabang kaini sa lado kan probinsya kan Albay kan sa gobernador. Ini man na dakulaan na gitabang sa bilog na nasyon dahilan sa pagpasar kaini kan Senior Citizens Act. Sa ganyan ang nangingenot sa pagkondusir o kaya pag-obserbar kaining half-mast kan sa tuyang flag, yung mismo ang Kapitolyo Provincial Canalbay, asin pinag-enganyarman kan gobernador, asin iba pang mga legisladores digdi sa gobyerno provincial na magsunod man na pribado, asin mga iba pang government agencies sa tuyang bilog na probinsya dahilan sa bilang onra man daw ini sa pamilyang nabayaan ni former Senator Ziga. Si Gobernador Bichara pinaliwanag na orden niya ini nakaangklaman ginaray sa Section 27 kan Rules and Regulations Implementing the Flag and Heraldic Code of the Philippines o ining Acta Republican number 491 kung sa inipit tao o pigigibo ini bilang pagtao manin sa kung si isay man na personang dakulang kontribusyon sa sarong lokal na gobyerno na maaram na digis sa tuyang kinabaan. Si Senador Vic Siga, dahil man siya nag-gobernador diyan sa record kan Kapitolyo?
Ipinaluwas na executive order ni Gov. Nguyen Tabi, Sir Pio, nagserbi ining Governor of Albay kang 1995. Nya, nagigurumduman ko eh. Parang yung pag revolutionary 1995 eh. Oo, 1995. Yeah, 1995. Yan, nag gobernadoran si dating senador Victor San Andres Tecla Siga, ano? Yes po, po. Tama, ano? And naging pamuso bilog na Pilipinas, sagkod mo niyan pipakinabangan, senior citizens law. Roger. Nya, no, buda sa iba pang mga leyes na naipasar niya man, naikontribo, nangunyan pipakinabangan kan Republika kang Pilipinas. Roger to that. Iyo, daining impormasyon sa Kapitolyong nakaabot, buda ipigpaluwas kon hain ang remains ni Senador Vic Siga. Sa ngunyan, Tabi, Sir Pio, wara ni na pahayag digdi sa Kapitolyo, kasuba ko nga ipighalat naman na apot sa mga staff ni Sinatawan na Giga Jr. Alagad on leave ini, and wala pa natin magkataong magkakanag yung informasyon kung hain mo ini Iyo. and kung ano rin ang internet kang nasan dito ng dating senador. Iyo ta, kuan lang kita, medyo interesante kita ta dati baga kung igo ni mga araw ka na dignitaryo, ano, mga elihidong opisyal, pinagtatawan man aning ondra, ipinagbuburol man dyan ng one night sa Kapitolyo. Ano daw ang plano? Taon-taon tabi sa Pio, baka makaulay ta si kinatawan Giga via phone pa at kung mapaondrahan kita and ipaabot naman sa publiko kung igwang mangyayaring pag-render manigikang service para kay former Senator Giga. Iyo, in konsiderasyon sa presente tang sitwasyon niyan na pinagsusunod baga so health protocols over. Roger, Iyo, budakon hain, ano day kita ning info, para sa Metro Manila na gadan, ano? Yes po, sa Metro Manila. Dungan, ganyan. So, sige, further announcements na lang siguro. Yes, so po, ano na lang kita, mapais na lang kita sa publiko in kaso makakuha na kita in kasimbagan kay kinatawan Vic Ziga Jr. ang aki ni former Senator Vic Ziga. Di poon ko niyan, half-mast, sundo, sarong simana. Roger, tada, Sir Pio. Roger, sige. Ito yung mga impormasyon digdi sa Kapitolyo Provincial and Escalero, DCGB. Salamatan sa dagdag na istorya, ali dyan sa luwas. Condolence tabi sa familia Ziga. Yan partikularmente, dahilan po pala, partikularmente, dahil sa pamamahingalo na po kan sa tuyang Bicolano, pamoso ini, si Senador Victor San Andres Tecla Ziga. Ang mga kakontemporanyo kaan bunding baga sa Camarines Sur kaidto, sara Villafuerte bunding baga tabi. Sara nainot pangani sa mga pamilya Villafuerte na nagserbi sa gobyerno sa paagi kang politika sara ining si Senador Victor San Andres Tecla Ziga. So condolence po na mahingalo na si Senador Vic Ziga. Ngunyan an saro sa mayor na kontribusyon ka na sagkod ngunyan pipakinabangan tabi kan Republika kang Pilipinas, iyo po ining senior citizens law. Siya an nagbusol kayan kan sa iyang kapanahonan man sa pagsiserbi niya bilang elhidong senador. Pagkatapos, ngunyan baga pipakinabangan, iyan ang mga diskwento sa bulong, sa services, sa gabos-gabos, sa plete. Yan, courtesy po yan ni former Senator Victor San Andres Tecla Ziga. Na maaram na po ngunyan. Kaya, so Kapitolyo, nagpasarman nga ni nakakanigo man na pagtataonin pakikidumamay, buda rekonesimiento, pagrumdum, pagpapasalamat kay Senador Ziga. So akin niya ngunyan, yaon man elihido, padagos ang serbi man sa dalagan politika kan mga Ziga sa paagi ni kinatawan Vic Ziga. Diyan sa Kapitolyo bilang representante man kan First District digdi sa Sanggunian Panlalawigan. So poon ngunyan tabi ang mga bandera
sa oficinas de gobierno, pati mga eskwelahan, half mast po yan for a period of 1 week. Aaram ta lang kung ano ang plano man kan familia, kung dadarahong padigdi, igo ba kita ngunyan pinagusunod na health protocols, kung niyan po dadarahong paman dyan sa Kapitolyo. So dati bagang pinagsunod na mga pasistema pag igo po nin araw kayo ng mga pangyayari, taking in consideration ining sitwasyon tangon yan digdi sa tuyang palibot. So whatever the information would be, sa tuya man yan naaaramon. Sige, duro-diretso muna kita, kaniba pa mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Al Armario. Al, marahin na po, Al. Go ahead. Maray na po, pare, may darang perwisyo na dapat riparohon kan City Engineering Office ang mga proyekto na pag-develop ng subdivision, lalo digdi sa southern area kan Legazpi. Ini ang nanotran kan DCGB News ngonya na hapon dahil ta digdi palalaog sa barangay Maslog, iguanin sarong subdivision naman na pigdi-develop ang lote para tugdukanin mga harong. Alagad grabe ang daga, dugi. Ngunyan ta buminagsaksuran mga kasubago. May mga dugi na nadadara ang mga truck ninda asin mga ekwipahe sa tinampo na delikado man sa mga motorista. Lalo ngunyan na nagkataga-oran, pagbanggi, delikadohon marayini sa aksidente. At bagay na ini, iyo ang inot naman na naging experience kan barangay, bako sa nadigdi sa areang ini, palawag sa Maslog, kundi sa mga inot, so dyan sa tiko-tiko, kan umapon, iyo man sa naging problema, kan buminulo sa tubig daga sa baba, dyan sa Gilgan Tinampo, na dapat awan daw ni magriparo, kan City Engineering dahil sinda, ang mayromenting ahensya, o departamento kan gobyerno na dapat magreparo digdi. Dahil ta pag napapabayaan, dari kumbaga sabi kan mga obserbasyon kan residentes, nasisiraman na sana ini mga developer na nakakadarama nin perwisyo. Okay lang kuta mag-develop, kundi nakakaperwisyo man sa publiko. Lalo nga niya siring kanin na nagtagabagsaksuran. May mga dugi na nadara sa tinampo na delikadong maray sa aksidente. Ang reklamo masana is itong mga nagwaragas na lapok dyan sa kalye. Opo, tabi panipiyo. May mga equipment sinda, mga heavy equipment na yan. Tapos mga truck, nag-aakot din mga daga. Alidigdi sa develop na area. Kaya siyempre, pag napapakaray sa argakan dugi, minawaral takyan panigpiyo sa tinampo, yung yan experience ko niyan ng mga motorista. Malnas talaga. Igwanin laykaan pa na iyan man ang dapat na kukoveran na mga heavy equipments na yan, ang mga cargo trucks, lalo na kung ang kargada, mga baybay, graba, dugi na yan, pero dahil man na susunod. Correct. Tama Pilipino. Kaya yan, nangapunan sa mga consortium sa Sigdi, dapat awan ini pagreparo lalo kan gobyerno lokal sa City Engineering. Pero itong sa Rueda, dahil problema, ito talagang sa Rueda, dudugion iyan. Kung madadagdagan pa kasukan, so mga nagwara-wa na kargada, iyan ang problema. Nagawaltak sa mga nagawaltak baga. Iyo. Batang subdivision, kung halik ka baga digdi ka maagi sa Taysan, tapos lusot na dumaw, kung sa may side dumaw, siwa baga pawala, iagihan bagan sa right side, so bagong subdivision dyan. Sa left side ini pa din. Sa left side, iyo, sa tama. left side, may nainot na kayo so sa right side, iyo man nanin so naging problema ka, para bulos man so dugi. Tubig, dugi. Mali nga nito, kinanala na ito, ngunyan, uli naman na bago sa left side. Yes, kopya, sige. Ayan pa rin ang informasyon din sa Saudi American Legazpi, Al Armario, DCGB. Salamat, Al. Sa dagdag na istorya, ali dyan sa luwas. Oras Pilipinas, alas 4:31 nin pagkahapon. An oras hatod sa Indocang Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate Tipid Pack. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage tests. Rexidol Forte.
Lakas banat sa apat. Hinebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Downy. Bye-bye Bahay Roos. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 072 series of 2020. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggie Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ang magaling na mas pinagaling pa. Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixton Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixton Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Rich in vitamin C, anti-inflammatory, at rich in antioxidants. Natural Viagra for men and women. Doc F Mixed-in Herbal Capsule, ang Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed-in Herbal Coffee para iwas constipation. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay resistensya nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand fortified powdered milk drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay resistensya nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Inihahatid
Hatod sa Indo, kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Doro-diretso kang programa, siyempre kan mga informasyon dyan sa luwas. Nasa linya si Renz Luna. Renz, marhay na hapon. Go ahead na. Yes, maray na po tabi Sir Pio. Maray na po sa mga prantabay, sa mga dugan niya tong mga bareta naging duwa ang presiding officer kang ginibong regular na sesyon hindi sa sangguniang bayan kan Daraga. Napaw no. Hindi nga ni makalihis na ngunyan dahil makalaog si Mayor Vic Perete digdisa sa iyong opisina. Kaya ang naging OIC Mayor na pansamantala ay si Vice Mayor Jun Jiaoshan. Ibig sabihin kaya may matukaw na panibagong presiding officer, pero sa pagpuon kan regular na sesyon ngunyan na pagkahapon, tuminukaw bilang presiding officer si Kagawad Mabeltan. Asin pagkatapos kay ni Tabi Sir Pio, talagang nagkaigwaning nagkarelipong sa ibang mga tao rigdi dahil ang bigla ining penalitan ni Kagawad Bob Magalona. Asin si Kagawad Bob Magalona na ang puminalit na presiding officer digdi kay Kagawad Mabeltan na pag-araman kan si Jibinyos na kung saan pinalitan pansamantala si Kagawad Mabeltan habang nasa proseso kan deliberasyon sa regular na sesyon dahil may ipapasarpalan na resolusyon ini si Kagawad Mabeltan asin si Kagawad Pamagala na una ang sayang pinatukaw bilang presiding officer digdi sa regular na sesyon kaso bago. Matter of procedure palan. Roger. Paghuna ko kung kinodita si Kuan, si Mabel na tan. Yan kay pwede, ako nang una. Dahil mampalan. Nagpasar. Matter of procedure. Ta siyempre, i-relinquish niya na. So, chair bilang acting, ipinagbugtak naman sa acting. Roger. Duang acting. Duang acting digdi. Regulation. Iyo, Kaya sige. mo niya sabi, Sir Pio, naging malinaw na naging duwa ang presiding officer digdi sa Sangguniang Bayan. Asin sa ipong nalado sa naging laugman kan regular na sesyon, ay pasar na ko niya na pagkapon ng resolusyon na yung minarequest sa Campo Crame sa Metro Manila bilang request man kan Daraga PNP na magdagdag ng duwang panibagong unit ng mobile para digdi sa kapulisan. Ini pinagpasar ni Kagawad Jun Nunez ang Pamayagang Committee on Public Order and Safety na kung saan iniman niya ng request kan Hepe kan Daraga PNP sa paginaman ni Police Lieutenant Colonel Ronnie Papia bilang pagdagdag pwersa man sa Daraga PNP dahil medyo dakula man talaga baga ang area of responsibility digdi sa Banwaan ng Daraga asin kulang talaga ang mobile kung isipon sa pagronda lalo-lalo na sa pagpapautob ng pasi orden digdi sa Banwaan. Okay, manungod dyan sa PNP igilid tanong na itong sa sanggunian ta paguna ko kung anong kanito palan matter of procedure itong susabing nan laban duman sa tupadang pinag-raid. Roger. May nakibadilan? Roger Tabi, Sir Pio, kung pagbabasahan niya to sa report, kan blatter digdi sa Daraga PNP, so sa tupada, siguro digdi sa report, kan suminakyada sa mga otoridad, buminulot ining badil, ining revolver nga kasi pinaputukan sa mga otoridad o mga polis na nagkakyada. Matindi. Tulos man nagpalos ining mga kooperatiba, kan Daraga PNP asin natamaan niya ni ining suspect asin ang iba nagdurulag nasa manlalay ng mga direksyon. Nagtutupada di badil. Roger Tabi, Sir Pio. Oy, sus Mario. Gadan bagay ito di? Roger, gadan tabi ni Sir Pio. Marasa pa. Sige. Sen Tabi, Sir Pio, ano magdagdag na impormasyon dito sa luwas? Renz Luna, DC Jibinyos. Salamat, Renz. Nadagdag na istorya dyan sa luwas. Ano na hiling mo, Ands? Hilinga na ba Jesus Mario na pangyari sa buhay ko. Ang mga ilaw digdigaron ako si Piolo Pascual.
Nasa linya si Luens sa Barcena. Luens, maray na hapon. Go ahead na. Salamat, Sir Pio. Maray na hapon. Maray na hapon sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta sa Rong Chinese Research Vessel na pinagapod na Jia Jing. Ngunyan ang nasisibot naman manan ang Philippine Navy as in Philippine Coast Guard makalihis na mailing-iling naglilibot-libot sa kadagatan kan Bato, Catanduanes. Dumandi yan, so naipost na yan sa Facebook eh. Roger. Hapot na dyan. Ano yan? Inalaw na? Pinahali na? Or what? Dahil panina, no? Pigpa, nasa procedure pa sila kan disposal. Anong disposal? Iyan baga ka nakaagi panal daw naka-post sa Facebook. Ngunyan, nag-air surveillance naman so TOG 5, buda sa dagat naman so Philippine Coast Guard. Roger. Di napahali lamang iyan o ano? Para paki-impormasyon tabi, Sir Pio, ang nakalaagdig di, proper, ano pa sana, procedure for disposal. Hindi, manapahali gayod. Dahil pa? Ano daw sa mga taga-Bato dyan sa Catanduanes, oy, tabi, kung niraon pa, basta sana siguro nag-flyby, so, Persas Armadas pero nasa clear territorial waters kan Catanduanes kan Pilipinas. Correct. Di maning kasugpon pa lang subareta, tasagkod sa daman duman. Sagod sa na duman. Oh, iyo. Oo, Roger, tayo niyan ay pinagpalawas na impormasyon sa DCGB News, ngunyan na aldaw ni Lieutenant Jonathan Caritas, ang Hepe OIC kan Public Affairs Office kan Nampursol Philippine Navy na padagos ang pagkoordinar din kaiba ang Philippine Coast Guard District Bicol gani na yun na nga nito procedure for disposal as in mapahali ini sa lalong mas madaling panahon. Ang mga nakaliis na aldaw partikularmente kan Enero 29, 2021 na iling inikan sa indang informant asin sa ngunyan, grabe ang sindang pagmumonitor kan hiro-hiro kay nilalo pati na nag-crear ininin takot daw sa mga parasira maging sa mga ordinaryong residente sa Bato, Catanduanes. Iyo ta kung basang na sa namang pumugawak yan na mga Chinese na yan sa muya na ini, di ko mag-agidig di. Roger. Makagulo-gulo naman, Sus Mariosep. Pero Chinese research vessel daw yan. Oo, Chinese research vessel, basado sa ipinagpalawas kay ning press statement BPO, over. Oo, Roger. Binarukutan na digdiyon kan DCGB nyo, si Caritas, para sa ilaog ko nga ni sa ibot nga ni ng maaraman ta kung ano pang iba pang disposisyon ninda may kinaraman digdi, alaga day ini available sa ngunyan, asin sa aga, mapatalaan daw ini magpa-interview tabi, Sir Pio, may kinaraman sa siring na bagay, asin maaraman ta kung kumusta naman ang kung napaalaw man ang dito na, mapaali na sa teritoryo kang Pilipinas, ang sarong Chinese research vessel na day masabutan kung nagpaaram ini na maglaog sa jurisdiction kang Pilipinas o daing. Iyo nga ni ang question dyan. Paano yan nakalaog dyan kung sa aeroplano, kung nagpaaram lamang sa airspace na malaog sa satuya yan, kung sa barko, kung malaog sa territorial waters niya to, kung nagradyo lamang dyan. Roger. Oh, di ba? Oo, Roger. Takon ang mga sentimiento kaya tabi, Sir Pio, kad mga nagkapirang obserbador, pag malaog ngaya sa may West Philippines, grabe ngayaan pagharang, digdilugod niya sa Catanduanes, dilugod ngaya na iiro lamang. Iyo nga ni baga, kaniguan nindang pagklamar sa West Philippine Sea, kaniguan nindang pagkondoman, bibaradil baga, ialaw, biyong rira, bibuli kita eh. Oo. O yan dyan, garasin na nakasadire. Roger. Diyan sa Bato, Catanduanes. Roger, ibong napating partihan, Pacific Ocean O Pacific Ocean na ba? Nakagulpi, sa totoo lang, nakagulpi, nakaka-insulto na eh. Correct. Sa punto sa naman yan kita, buda saro pa sa mga Chinese products and medyo iurag-uragan man kita. Buda yung nagibo-gibo nindang yan. Roger. Sina magparapambuli. Correct. Di yaong pa dyan sa ngunyan. Ang nakalaab, for disposal pa, ibig sabihin yaong pa. Yun ang ay sus Mariosep naman no. Ano daw kung palayugan ta ka sa mga hali sa rapo-rapo? Pwede man. Sige. Roger, so yan tabi, Sir Pio, asaro pa sa mga pinagmamanmanan niya itong istorya, dahilan ta nakabot din sa karamang kang Philippine Navy, asin nasa koordinasyon naman daw sinda, maging ka na Tactical Operations Group number 5 o Philippine Air Force, pati ana Philippine Coast Guard, alagad sagkod sa ngunyan, yaon mang kirari, hindi na nagpapataw-pataw na Chinese research vessel. Sige. Dagdag na bareta, alig sa Regional Center Site, ako po si LDB.
Thank you so much, Luen, sa mga dagdag na istorya. Yung bagatabi, ano, basang na sanang uminulpot yan dyan sa kadagatan kan Bato Catanduanes. Yaw nasa territorial waters niya, to. Paano yan dyan nakalaog? Ano, dahil lamang na-detect kaso radar kan sa tuyang Puwersas Armadas. Sabagay, dahil ning radar dyan ko niyan, na tinalbo baga suradal bunjing ni Ulysses. Sumara Yusuf, ano ay ni Rolly. So, dyan sa Catanduanes, inagihan man kan helicopter kaso pag dyan minara Congressman Garbin, talagang wagas suradar. Sa itaas kan bote, Bato Catanduanes. Sa bote kan Bato. So, radar. Yan. O, yan na. Sa nag-ano-ano yan dyan. Basta sana, so release paano kan, we don't know, kung ano ang military procedure kaan, kung paano managad, takita sa naman, madali sa na magtaram. Pero, medyo nakakalalaki, kumbaga bunjing ade. Ano ba ganyan? Alam, magdagang, kuwang kangkong, si Swan, research vessel, kami kangkong, kuwang kangkong, kuwang, baga so, aram mo bunjing ang isnaka na surat ki inchik, so pigmimirin na labagang surat ning inchik, masiramon bagang pipritos, surat ning inchik, so kalingking. Ay maray na hapon, gandang hapon kay Doc Philip Roa, yugon moan. Sabi ni Doc Philip, na nakaantabay pala si Doc Philip ha. Sir Pio, magaling ka po pala mag-Chinese. Hehehe. Doc Philip, gandang hapon sa'yo. Ibagaan Doc Philip tabi, ang Chinese kang kusido. Ang Chinese kang kusido, kikwang kangkong, sisuan. Yan, sisuan. Ang Chinese naman kang siopaw bunjing. Aram ang Chinese kang siopaw? Kung ano? Chinese kang siopaw. Wak po chan. Nasa linya man si Jomar. Jomar, marahay na hapon. Please go ahead. Salamat, Paring Pio. Good afternoon sa mga parantambay. Bako nang so 7 dash line ang pigsunod kan mga chikwa. Ano na? So, pigkiklaim baganindang antigong mapa na ang Pilipinas, laog kan China. Gari na sinda mga nabubuan na gayud ang mga leaders ng China. Pati Subinham Rice, baga pigkiklaim na ninda. O sa inda ng kinaban? Kaya siguro, siring ito sa Benham Rice, naka-antos digdi. Kaya ang baga sa may parting iyan ang Benham Rice, sa Oritas na. O sa Oritas na ba? Diyan sa may Catanduanes ang Benham Rice? Roger, mga loko na tigre-research naman yan, idakan mga chikwa. Sa inda na naman daa? Iyo bagada, yun na naman bagada. Mario Yusip, dumigdi sa nan si Jinping, tapakaunong kang ki... Iusip ko ang kiprimong Kim Jong-un. Grabe, nag-anto na sa Catanduanes. Ito na sa Catanduanes. Tibaad kung sumakyada ng bigla dyan sa Catanduanes. Bakit claim naman idang Catanduanes? Oh, yun na nga niya. Sus Mario Yusip. Sige. Sa mga dagdag na bareta, lockdown o daing nagbukas mo niyan ang Rural Health Unit kang Malinaw. Ini matapos na magpositibo, kasunod ba ansar sa mga job order kan lokal na gobyerno na naka-assign sa nasabing opisina? Yan. Dahil lang kayo ni, puon ngunyan sundo sa pizza 14 kan bulan na Pebrero, sarado ang Rural Health Unit kan Malinaw. Ipig-abiso ninda sa mga gustong magduruma na magpa-check up ng una sa Siga Memorial District Hospital sa Tabaco o kaya sa City Health Unit kan Tabaco. Ang magkonsuelo kay ni Pade, so nagpositibo duman, hali sa iriga, na close contact, kan sarong hali sa iriga. Kumbaga LSI, may nagpositibo kan mga nakalisnal daw, taga Iriga City, nagpasiring sa Malinaw,
nagpositibo kan i-test sa Malinaw pag-abot. Nagpositibo. Pag contact tracing, nakasabay itong sarong empleyado kang LGU na naka-assign sa Retio. Nagpositibo man ito, o hilinga na so inapikturan kan LSI, sarado sa Retio. Bilog na RHO, sinarado. Tapat iso, doktor, nagkakwarantina. Iyo, kinudal nga ni ibagas RHO. Opo, ubos na na-quarantina. Dakulo na contact. So, LGU, so, yung order kang LGU, na naging contact man kan sarong taga-Iriga City. Yan. Dahil lang kayo tigla lang man na madidipisilan ang mga taga-Malinaw, ngunyan lalo na sa mga pubring may kamatian, sa pagpa-check up, dahil lang sa sarado ngunyan ang Saindang Rural Health Unit. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, Jomar. Diyan yan sa Malinaw, sa Malinaw. Sarado po ang entire Rural Health. Natuluhan na kita bunjing na Rural Health Unit. Primero is yung Ginubatan. Pagkatapos igwa pang saro, nalingawan ko lang, then sunod ining Malinaw. Nakatulo ng RHU ang naisarado dahilan sa COVID, digdi sa Albay. Si Pading Jim, ano nga ito, dyan ito sa 3rd District Saan tabi pa de? Ginubatan Suenot, igwa pang saro Pading Jim na RHU man baga na nasara? Kamalig, yan. O na, yun nga ang bareta ko. Yan. Back to normal na, ang sitwasyon kan Kamalig tabi pa de. Pagabot sa COVID, matapos na makarecover ang mga pasyente, dating nagparasitive, kung saan kung matatandaan, biyo nagka-lockdown ang operasyon, kan RHO. Matatandaan tulo ng mga empleyado sa digdi nag-positive sa COVID, alagad sa ngunyan, ultimong pasyente, nakauli na, patient 40, numbers 4073, taga-barangay 6 poblasyon, tabi pa de. Sa ngunyan, nagpaluwas na rin notisya, si Mayor Coloy Baldo Canelgio na back to zero case sa COVID ang Banwaanin Kamalig. Good news ini sa Banwaan kan Kamalig. Ay salamat man taso Kamalig, salbado na. Salbado na naman kaya mantineron sana dahil na kung pwede pa sa naggadil mo kay Lord. I-text mo kung pwede pa sa nakauraran si kagurangnan. Tama na. Tama naman. Nakakatanyog pag may naramang kang nag-positive na maduda ka na may career dyan sa kapalibutan. Budaan impact. Grabe ang apektado. Grabe. Marayray ngo yung Kamalig. Okay na Kamalig, so RHU, yung Malinaw na naman ang sarado. Iyo. Sus ko. Sige. So, ang saro na dadang ko kaso bago, ligaw ang igwang positive. Ligaw. Saro, Sige. O yan, tabi pa de. Mga dagdag niya itong informasyon, Jimmy, na salita, DCGB News. Sige po, salamat kumpadring Jim. Yung Kamalig, salamat sa Mang Diyos. Yung Kamalig Rural Health Unit, balik operasyon na. Klarado na sila sa COVID. The entire municipality of Kamalig is COVID-free. Sana, sundan naman kan iba pang mga lugar. Digdi baga sa Legazpi Bunjing, Christmas kita, COVID-free kita Christmas hanggang nag-early New Year. Ngunyan, igwa na naman kitang 11. Digdi po sa Legazpi. Sumalinaw, sarado sa Rural Health Unit dahilan sa... Ay, ama ko Diyos, tama na po. Tama na sana po. Sana po. Ingat po kita, gabos, ha? Maabot na po sa bakuna. Ag-abot kan Bunjing, digdi mismo sa DCGB. Ag-programa tang Tingog Kadbadoan, mapatusok kita Bunjing. Nganing mahiling kang kinaban na kita desidido man na makagibo pa maning karahayan. For God, for humanity. Nabo? Salamat po kan sa indong paghinanyog. Asin amang Diyos ang magbantay.
Dagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na